me. We will bali roma lare. Kanangava. Kanangava hokwe. Si kanangava hokwe ka tamaha shanga. Iwe kana urne kana vinye kana dinare kana unyane kana alu. Evelu tamaha shanga suyune. Dikana ngaba hapi yonare. Evelu mubi na imabu. Sila velu lukle. Kana ga. Dungyo dungsa hide. Tataria vina nare. Palipu. Tama dirna alu. Evelu kore. Yo no me gusta ir a usar. Por vida ahora, digo la huevada, agarra da, huyana da, sure. Ey, da chau pa fuerza, Canadá. Era la tecranda, ¿no? Era ligera y tenganle, y un más allá, me, alo, alo. No, ya me gustó de callado, dice, no. Mamá mío, sí, está pulsado, sí, de luz. Y la mamá está en la A, tú dile, por el amor de Dios, guayo, agarrata, uñanata, en el techo, mi lujo. Te voy a leer la chubi. En la tibia, yo me dan que dar un lado de poguri. Ay, dancha o badia me ha salido a Jorge. Que da un empujón, si va a ver. Ay, por ahí abajo dice guayo. Haga la uña en azure. Ay, chao paro de acá. Me ha salido a ver. Ay, chao paro de acá. Pegurore. Era cuando se iba a los pobres oyentes de Conaí. Cuando se iba a los pobres oyentes de Conaí, ¿no? La doña era chidi. Conabane de Gua. Cuando se iba a Bungu, Guadue. Sigue de ya, o sigue de ya. Eri Chambalo de ya, a Pesama. Machu Munima Ude, Machu Munima Ude. Era Barama Kana. Tudia Kana Suraga. Era Barama Kana Rega. Dahi Yuagusuemi Vichide. Yu Kana Ra Nacheligu. Winyana Dagusuemi Biro Kide. Sí, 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 corre. Ya, ¿no? Sí, guru, guru, sí, sí, duñiña, va, surete, ya. Era la guru y el candaga. La duñiña, candalo, era el cobare, ¿no? Era el hile, alo, alo, yita, va. La nauso, yitire. Jocuelo. Tak perlu buat balik. Bila dengar. Sejujurnya. Ini jamaah bermata jamaah yang terlalu. Suami ini jadi. Kau barang dulu barang bila baru barang ada waru barang. Ini esok. Ubarannya. Kena dia. Era lo ubarane canadia, nava lo kore. Era la tadia mio kanda. Tadia mio kanda. Are. Yo di kanda no mio wo. Tanyane wa sai. Me. No? Kanda no mio wo nyane wa sai kaya me.
ဥရိယဝပူဘဝဆိုတာကဒုတိယခန္ဓာမှာရှိတယ်နော်ပရမခန္ဓာမှာဣရိဘဝပူဘဝယောက်ျားမိန်းမမရှိဘူးပတ္တဇီဝတော့ရှိဘူးဒေဇာယေနောဒေဇာမနောဥပါဒနဲ့ခန္ဓာဆိုတာကယောက်ျားမိန်းမပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါဆိုတာကြာလို့မရတဲ့ခန္ဓာအဲ့ဓာရီသူရှုပ်နေကြတယ်ကြည့်ဒါပုဂ္ဂိုလ်ကဒဝါသဇီဝမိဇီဝဆိုတဲ့ဒီစကားတွေကဘုံရှုပ်တွေ့နေတယ်အလုံးလုံးရှုပ်တွေ့နေတယ်ဒါပြီးတော့သီလခန္ဓာတွေကသီလခန္ဓာတွေကစောင့်ရှောက်တာဘေခန္ဓာလေးအလေးခန္ဓာအလေးခံနာဆိုတာဒုတိယခန္ဓာပေါ့။ပမာရီမေကလည်းကျင့်ကြံကြူမှုအတုတာကအဲဒါကလည်းဒုတိယခန္ဓာ။ဒုတိယခန္ဓာ။အဲဒီခန္ဓာ၃မျိုးမှာကုလားတဲ့သဘောတူရင်ပေါင်းစုပြီးတော့ထားတာ။ဘောလုံးချင်းပေါင်းစုထားတဲ့ဆိုတဲ့စကားတွေမှာဒါကသင်္ဍာန်သားများတတိကျကျမှတ်သားဖို့ရတာနော်ဥပမာလေးတူပြမယ်ဘယ်လိုဥပမာလဲလို့ဆိုရင်ငါတော့မှစီစီဘောဒီကအဲ့ဒါသမီးလေးခေါ်တာပဲ။ပေါင်းပြီးခေါ်လိုက်တာ။ပေါင်းပြီးခေါ်လိုက်တာသဗ္ဗနာရတယ်။အပေါင်းစုကိုပေါင်းပြီးခေါ်လိုက်တာ။အဲ့ဒါစီလို့ခေါ်ရင်ဒီစီကဘယ်လိုမျိုးရှိကြလဲလိုက်တဲ့အခါကျတော့ညီမကြီးဆိုတာကသမီးရှိတယ်၊နှမ်းကြီးဆိုတာကသမီးရှိတယ်ဘိဝေစီဆိုတာကတမျိုးရှိတယ်။ဟောစီသုံးမျိုးနော်။အဲဒီစီသုံးမျိုးကိုကွဲထုတ်လိုက်တယ်။ရေးတာရေးတာနောက်တော့ပြန်ရတာပေါ့ဘူး။စီသုံးဆိုတာရေးရတယ်။ဒီစီသုံးမျိုးကိုကွဲထုတ်လိုက်တယ်။အဲဒီစီသုံးမျိုးကွဲထုတ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ဘိဝေစီဆိုတာလည်းဒီကစားရတာပဲ။ဒီလိုဤဆိုရလဲဟင်္ခစားရတာပဲ။မန်းဒီဆိုရလဲဟင်္ခစားရတာပဲ။ဒါဒီသုံးခုကိုပေါင်းပေါ်လိုက်တော့စီပဲ။စီဆိုတဲ့အမည်တစ်ခုနဲ့ပေါင်းပေါ်လိုက်တာ။ဒါဗံဘိနနာဆိုပြီးပေါ်တဲ့။ဒီတော့ဒိဋ္ဌိဒီစီသုံးခုကိုရလို့ကိုထုတ်ကြရလို့ဆိုတော့ဒီလိုဒီကထုတ်ထားတဲ့စီလိုသူရဲ့စီအဲ့ဒါကတက္ကနာနော်ဒါသဘောတူရပေါက်လိုက်တာမင်းကထုတ်ထားတဲ့စီကိုသွင်းစီအဲ့ဒါကတက္ကနာညီဝိဇ္ဇာကထုတ်ထားတဲ့စီကိုပြွေးစီအဲ့ဒါကတက္ကနာရောင်းတော်ဘောဓသူပြီးတယ်ဘူးပဲနော်အစီအစဉ်မျိုးပြောလိုက်ကလို့သို့တူပါပဲဘုရားရှင်ကိုယ်တော်များဟောလိုမူခဲ့တဲ့အဘိဓမ္မာဒေသနာဝိသံဒေသနာဝိနည်းဒေသနာအဲဒီဒေသနာဒီမှာဘာနဲ့ခွင့်ရရမလဲပฏิပတ်တိတမနေကြတော့ကအဲ့လိုခန္ဓာသုံးမျိုးကွဲထုတ်ပါပါလေ။ဟုတ်။ဒီခန္ဓာသုံးမျိုးကွဲထုတ်ပါလေ။ဘဒုညာဘောတိဇောဝါယောအာသဘတဝိညာဏတ။အဲ့ဒီ6ပါးတော့ကဥပါဒုတိနာပညာတိအပရာဒုတိနာပညာတိလို့ဘုရားရှင်ဟောတော်မူတဲ့တိုင်းအဲ့ဒီချောင်းဝါတော်ကြောင့်ဘုရားဂုတ်ဒီစီအစိုးရနာပညာတိငါဘုရားအရှင်ရတော်တိုင်းမဖြစ်အပရာဂုတ်ဒီမောဇူးလီ
Abaragodi, Nazuri, Nabinadi, Nabiagiandona, y Mati. Si la mesa había ni a Mari Vele, ahí da chapa y si son en Nazuru, de Aguilar Mati. Si son igual a Sagre, Nazuru ya lo vea más sume. El último tiempo, el último tiempo, Pisora Livaru, ahora Chaubaru, Pokuta Nalara, Liva Lomana Gada Narzo, era Liu Patuilu Pore, era Rija Chaubane, Tatia Pare, Patuine, Eri Patuine, Bama, Musta Mahabu, Tatia Pare, Patuila, Timanam Vinayere, Anomin Vinayere. Then go we, but what kind of ma? That's how far you can avoid that. Can avoid that, yeah. Julia Kanama, you don't say leave the city, Rico can avoid that. Daddy Akanajaro, as well as you did the city, Rico, Ela Ubara Mekana, Nava Rupuebi Otari. Yo, Through a group, he did it. Room, a beer, a move. No? Beer, a move. Finally, Tommy. But we got to go yell at me, that don't do cargo. Every holy hurry, get a very lady. For Toda Maduira, la Winiaru, dijo Vita Chile. Y por más se viene Maduira, dijo Vita Chibu. Guadalena Mirina, ¿no? Y de la Mirina usar un maire. Mamá ve cala y sigue. No usa Mire, Cayano. Como ni de no. Dale, Madavi. Primero, que ya le da Dios me sube a callar o leer. Más raro, claro, Dios le llama, sacar a Maluna, ¿no? Está ahí, chile, la que es. Era yo, tenando un mapa, tenando a tu lo que es mapa, ¿no? No sé para qué mana y lo sigue, pues, vamos a ver. No, que no, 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 Si Rubio puede, ¿no? Rubio de Rupau Daria Dai era fuerte a la va. ¿Qué dirá la? Por más que la dacha o va, Uyana Dane duele un gama canadia y gire. Por más que la canadia y gire. Váyanle a Jone, Uyana Tuesa. Matuero y sigue, ¿no? Ya lo que no había un dinero. Ya lo que no había un dinero. El dinero es lo. Oye, la gente más libre con la dueña ya de que. Oye, mi hermano, el chile lo mata. Tenía en el mío a Boma. Tú me son una chiluta. La lluvia era la chile. Aún diga, mira, ya va.
Solo oraba en algún juez, era lo mío, ¿no? Mío, no, solamente ni ya no le pagaré. ¿Qué digo? Pero más que nada, yo ya le diré, voy a no ya le diré, no, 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 si uno es el tema. No, ni a mi si uno. Era un tí, más abajo. Nani amishibu. Barilo nani amishibele. Nani asura nyuta te roo. Uniyana asura la nyuta po ubi de roo. Piyo uni madaba, bama amishibu. Uniyana, uisura ura la po. Atudo mi biakane, nyana la pi. Pero ubi de le, tu ucho yo ubi de le. Sae, tú dices a niña, a mami a dice la ara, un llena digo va, a mago me digo, a mami la dice, era la macha fue, a la banda su la gale, hubo más de un dios a me soy bien, ¿no? A la raza un inicio va, ¿no? Hola, la piña, piña, sabe, y a la nada, por más a la raza, sí. Pero no hay nada de la vea y grabe, para tu vine a vos. Chano ni de los bolivos, era a la va a correr. A vos le piso, llama chano ni la luz, era a la va a correr. Piso de guayo, chano ni la luz, a la va a correr. Y le dije, me la pare, a la va a correr. De allí le iba más. Sana ni la dulce pare. Era agarra dulce, era agarra dulce. Calo y hija de usa, era agarra la vez. Pero yo soy mi vida. Nada, ¿no? Yo tenía agarra de broma agarra. Era un cuello a una vez. Broma agarra. Bimuya ingan kaya malui kulau. Nazama-zamu lai ayah. Jinya agar bazura garo. Kudu zinan di nainya. Wadawa malaga nangaya naru lebi nainya. Parma agar bazura la bula bima dewa bula bima dewa bula. Daya evelu bula di chana biwa di taro jo. Ora lu padu lu gamu nai ne avo lu gamu nai ne dizo lu gamu nai ne wayo lu gamu nai ne seven suare ira kone nga winya na ne nama nang sure sura ne wili kwa sha de le winya na sura ga amanga tu de yin di da nang sura ga nyuta de wo Winya nara, ni cium wong siu. Winya nara ni cium wong siu, nengah ni cium wong siu. Ni cium wong siu ni sudah bahas boleh. Nampak tinggi nama, nampak tinggi dahi. Ini kerja tu jauh nama nami. Dah lulu juga ya. Ni tak tahu nama boleh. Winya sudah boleh. Wizana diti winyana. Wizana diti yudira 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 wadoja. Winyana wunyini, wunyine nami. Era bichari lukma sawa. Ila wunyine namadu, no? Erishu sajile vayyo, dile wunyine nanane wunyino. Baiti zoga. Porema. Bisa avinya ni kuatari. Winyana nabza nadi, winyana rumya nabza nadi. Winyana niyora nabza nadi, winyana niyora gami ni pribra nabza nadi. Era atura bie. Anu tiya, si tiya kwe ha, no? Eh, mama, majar kaini tiya kwe.
bien mamajones y decía, bueno, ¿no? Y día final ya. Me la usaba esta mamajona en un... Y le calcía al final encima. Le calcía al final encima. Y los mamajones, en el braga, y suma. Querido, Winyanan, Winyanan, que te hago una vez a nadie, Winyanan, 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 que te hago una vez a nadie, Winyanan, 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 Nabzanadi, Pangai Madi, Winyanan Yaran, Winye Chuji, Nabzanadi Madi, Winyanan Yaran Gavini Brivara, Winye Chuji Yaran Chide, Ajim Briva, Melavisago, Nabzanadi, Pangai Madi, Ay Madi Lenovo. Nabzanadi Madilu, Wizalu Poli. Bigger at Raja Rabazanadi. Nadi to Gregory. Nadi to Gregor Bazanadi B. Bazanadi B. Bazanadi B. Era B. La Gelici, eh? Era Laro. Wizalu Poli. Over in Shivara Sarmana, we got to the walk. The Marie is the man in that bubble, we got to put it. The Marie is the man in that bubble, I can't see money. And I got wizard. Now playing that. Let me tell you the guy. Let me tell you the guy. And I got Sarmana for it. Any wizard is there not, Paul Lady and Kajaro. Wizards are not from Banadi. Era mi bango. Shout Nanye de Avelu. Era little dirijaja mata ulure, no? Querido, do you play like Jazu? No, he did not manzara. None of you have Kajaro. Watch out. No, Mani Mani de Tayerari, Yangu Mani de Tayerari, Babi Mani de Tayerari, Hidra Mani de Tayerari, Nami Gahari, Yolu Mere Ayari, Era Nira, Era Nira Lukore, Era Nira Nanjaya, Nanjura Rabanita Nan. ที่นั่นนั้นแต่ละนิมิตวาเรียเดี๋ยวปณิธานนั้นตัวเป็นนามอยู่เลยไล่กิเลสหาแก่บ่เอ้อหลอกกูเตียสิทธิ์บ่เนาะเอ้อมีละปณิธานนั้นรู้พอเด้กูรู้สิทธิ์รู้เนาะมุจิมานานรู้พอเด้ อกุรุสิทธิ์รู้เนาะที่นานนั้นรู้พอเด้นี่ก็นานลงอยู่กว่าชาวเนาะวิญญาณสุราเนี่ยดูๆเว้ยกว่าชาวนี่วิญญาณมันรู้กว่าชาวเลยปณิดาวิญญาณมีมาวิญญาณที่มาวิญญาณแต่ดูอะไรรู้อยู่กว่าชาวเลย ปณิดาวินิสุราละแต่ชาวบ้านเนี่ยกล้วยพี่รอกล้วยสีทาเนี่ยขนาดกูขนาดนี้ก็ปาเรอะนี่วินิโร
ဒီရခန္ဓာနဲ့တတိယခန္ဓာကအတ္တဝတ်ဒီမရှိဒါကြောင့်အရင်းမကူဘုအနတ္တလို့ခေါ်ပြီးဒုတိယခန္ဓာအနတ္တခေါ်ဘူးဘုရားလဲအနတ္တဒီမာရိယံတို့မာမီယံတို့ဝဇာဝတ္တိဒုနပဲကိုဒီအနတ္တရိအနတ္တဟူဒီကမာစီယံတို့မဟုပါစေနဲ့မာမီယံတို့မလေးပါစေနဲ့ဤဒီဤဝဇာဝဇာဝတ္တိဒုတမ်းမိခြင်းကနဘေကုန်ဒီမတတ်နိုင်ဒါကြောင့်အဝဇဝဒနာအနတ္တလို့သူခေါ်ရဲ။တဏှာခန္ဓာဥပါဒနဲ့ခန္ဓာကတော့ဒီမှာတော့ဗာလေဥပါဒံ၄ချက်နဲ့ဒီက1500ဘုရားရှိပြာယင်တနာတို့ပေါင်းစပ်ပြီးသလားလားဘာဝရားကြီးမှနေနေကြတဲ့ခန္ဓာပြီလို့အရာကိုတော့ဥပါဒာနဲ့ခန္ဓာ၅ပါးကိုခေါ်ရင်တည်းရောမကြေချလိုက်ဘုရားမှာခန္ဓာဒုတိယခန္ဓာတတိယခန္ဓာဒါကိုမှသာပြုပြီးတော့ဟာအဲသွားတယ်လို့ရှိရင်ဒီတရားမမီလည်းမနေနိုင်ပါဘူး။ဒါရင်းနိုင်ပါပဲ။နော်။ဒါရင်တတိယခန္ဓာကအနတ္တမဟုတ်ဘူးလား။ဟုတ်တယ်။ဘာအနတ္တလဲ။ဒုစ္စအနတ္တ၊အဘာဝကအနတ္တ၊အရိတာအနတ္တ၊အဘာမိကအနတ္တဆိုတဲ့အဲ့ဒီအနတ္တမျိုးကြီးကဥပါဒနဲ့ခန္ဓာမှရှိတယ်။ဥပါဒနဲ့ခန္ဓာမှာရှိတယ်ဒီတော့တတိယခန္ဓာမှာနာသတော်သတ္တဝါဘူသာဇီဝသေပြီနာသတော်လူဘူနာမနောမာတတိယကောင်းမှုနိုင်ခြင်းမူမှမူနာမှုတော်ရောက်ကြမဟုတ်ငါငါမဟုတ်ခဲ့ပါတကားအဲ့ဒါတတိယခန္ဓာကိုသုံးပါရမယ်ဝိပဿနာဉာဏ်ဒုတိယကံနာကူတော့အဲ့လိုမသုံးလာလိုက်ပါနဲ့။ဒုတိယကံနာကသီလသောက်ပြီးရတဲ့ခန္ဓာ။ဘာနာတိပါဒဝိရမဏိကိုသောက်ပြီးရတဲ့ခန္ဓာ။အာရဏဒါနာဝိရမဏိကိုသောက်ပြီးရတဲ့ခန္ဓာ။ကာမိဥပိ္ပာသာဂာဝိရမဏိကိုသောက်ပြီးရတဲ့ခန္ဓာ။အဲ့ဒါကဒုတိယခန္ဓာယောက်ျားမိန်းမလို့ခေါ်ကြတော့လေအဲ့ဒီဒုတိယခန္ဓာငါဘူးတော်လို့ခေါ်ကြတော့လေအဲ့ဒါဒုတိယခန္ဓာတတိယခန္ဓာကတော့အဲ့ဒါကြီးအဲ့ဒီအမည်တွေဘာမှမရှိပြီးတော့တကဥပဒေမှာခန္ဓာကဘာလဲအဲဒီဘုရားကံကလူမျိုးစွာဘုရားတော်ပတ္တဇီဝကိုဟောလိုဘူးပတ္တလည်းရှိတယ်ဇီဝလည်းရှိတယ်လို့ဟောလိုဘူးဒါကြောင့်သုသာအနန္တရဲ့ဝိနည်းဘံဘူးကဒီအခါမှာငါဘုရားပြိနည်းဘံပြုရမယ်အဲဒါလို့သူရဲ့စကားကမှာကိလေသာပရိနိဗ္ဗာန်ဆိုတာကတတိယခန္ဓာခန္ဓာပရိနိဗ္ဗာန်ဆိုတာကဒုတိယခန္ဓာအဲဒီပရိနိဗ္ဗာန်နည်းနည်းဆုံးပြလိုက်တဲ့အခါကျတော့ပရမခန္ဓာကျန်နေဒါကြောင့်အာနန္ဒာငါဘုရားမသိငါဘုရားမသိငါဘုရားသိဒီလိုမမနဲ့အာနန္ဒာအဝိနုမြင်ရတာကဒုတိယခန္ဓာကိုအဝိနုမြင်ရတယ်အနတ္တတရားကြီးအဲဒီအနတ္တတရားကြီးဖြစ်တဲ့ခန္ဓာကိုအဝိနုပြရတယ်နော်
Mega Vista,
ဒီရခန္ဓာကိုစောက်ပြရတာအဲ့ဒါကိုမယင်းသုံးဆွဲပါမယင်းကြည့်ရှိတာပါနော်ပြန်လာတဲ့ကောင်းပြီအဲ့ဒီဒုတိယခန္ဓာမှာပါဏိပါဒဂံတိထိုက်တာအာရိဏဒါနဂံတိထိုက်တာဒုတိယခန္ဓာပဒပတိမယင်းကိုစိုက်တဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီခန္ဓာသုံးခုဒီဝေခန္ဓာကို
Padapati midnight, Mahavatra, Hera, Yiviava, Anahu Yiviava, no? Then Padapati may have, Mekana, Lel, Miva, Padapati Messai. Padapati Messai, the Godava, Pogunu, or a Judia Kanda, my induce of my Jesuka, no? Anagami, Anagami, Ahadame. Because I will be a person, I will be a leader. ¿Qué es lo que se llama?
ရှိသလားဟုတ်လားရှိပါတယ်ရှိပါတယ်ဆိုရင်တုံးဆွဲပါမရှိဘူးဆိုရင်ကြည့်ရတော့ပါနော်ဒါတော့ဓာရီဒုရိယခန္ဓာထဲမှာမိမကိုသွားနိုင်တဲ့စိတ်တွေရှိလားလို့မေးတယ်ပါစီလေအဲ့ဒီစိတ်ကိုအမိနာမလေးကွာကြီးပြပါတော့ဒီမှာကိုသွားနိုင်တဲ့သူရှင်သိရှိလားလို့မေးတယ်ရှိပါတယ်ပါစီလေလဟုတရားသိရှိခုနော်အဲ့ဒီဒုတိယခန္ဓာထဲမှာပဲနေတယ်ဒါတော့အဲ့ဒီဒုတိယခန္ဓာကြီးအထက်ကူလည်းသွားနေအောက်ကူလည်းသုံနေအထက်ကူလည်းသွားနေအောက်ကူလည်းသုံနေအထက်ကူသွားတော့လောကီတရားသိအောက်ကူသွားတော့အာဟုကိုသိနော်အာဟုကိုသိအဲဒီအာဟုကိုသိကအစွဲလမ်းလေးကိုအဲဒါဥပါဒနဲ့ခန္ဓာလို့ခေါ်တယ်အလဲခန္ဓာကဥပါဒါယခန္ဓာလို့ခေါ်တယ်ပရမခန္ဓာကပရမတ္ထအနုပါဒနဲ့ခန္ဓာလို့ခေါ်တယ်ပရမတ္ထအနုပါဒနဲ့ခန္ဓာအလဲကဥပါဒါယခန္ဓာဥပါဒါယတတိယကဥပါဒနဲ့ခန္ဓာဒီလိုဥပါရနဲ့ခန္ဓာဥပါရနဲ့ခန္ဓာဥပါရယခန္ဓာလို့အဲဒါလို့မှတ်တမ်းတင်ထားလိုက်ပါတဲ့နော်မှတ်တမ်းတင်ထားလိုက်ပါတိုင်းပြီးတော့ဒီတော့မင်းစရာကြီးမြဲကြီးသေးတယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုစားရတော့ရပြီနော်အဲဘဝနဲ့ရလားဘယ်လိုစားရှေ့ပြောဖို့လူကြီးလားမလိုပါဘူးနော်ဒါတော့ဘယ်လိုလာရရင်ဒီလူသွားတော့တာပဲသွားတော့တာပဲသူကအရေးကြီးတဲ့ချက်တွေတော့ကြံပြီးတာပေါ့ကြံပြီးတာမဟုတ်လားဝိညာဏဒီတင်းတပြည့်ခန္ဓာကတော့ဒါအစွဲခန္ဓာပဲသူထဲမှာဘာကြီးရှိတယ်လို့လိုက်ကြည့်ရတာကြာ1500တိတိပါရှိတယ်သူလည်းပါတယ်ကဒီအရှိပြာယူနာရှိတယ်ဥပါဒံလူကြီးရှိတယ်မကောင်းတာဒီလူငယ်ဒီတတိယရဲ့မှာစုပြတာပဲအဲ့ဟိုအလေးခန္ဓာကငါငါဆုံးတယ်သိလားငါဘူးရဲ့ဆိုရင်တကားအင်းနာရရောက်တယ်နော်ငါငါဆုံးတယ်သူကငါလိုက်ရတယ်ငါလိုက်ရတယ်ငါငါပြီးဟိုအလေးခန္ဓာကသုံးတာပြီးတော့ဥဒ္ဒေရေအရိယာရေဒီကံအမှုမျိုးတွေမှာဘယ်ကံအရေနေပါကလေးလို့အဲ့ဒါကြီးကြီးရတာဥဒ္ဒေရေအရိယာရေဘယ်ကံအရေနေပါကလေးလို့သူမေးတာနော်အလေကြီးရကံအရေမှာနေတယ်မိုင်းတုံးဆွဲပါမိုင်းကြီးကြီးသာပါဒါတော့ဥပါဒနဲ့ခန္ဓာစွာကတတိယခန္ဓာအဲ့ခန္ဓာကသဘောကိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဥမာယုံလို့ပါလို့နော်ယုံလို့ပါလို့ဟိုသက်ပြီးအသားလိုက်တယ်လို့ယူလိုက်ရှိတယ်နော်အဲ့သူကအသားမြဲလိုက်တယ်ဒါကဟိုကသက်ပြီးခေါ်တယ်သူအနာလိုက်သူ့ကိုအနာခံတယ်လို့ပြောသူပြင်းမှုသူကဘယ်လိုကြောက်ရမှားလို့ရတယ်မကောင်းတဲ့ဘက်ကဆိုသူ့ကိုပဲမှားကြတယ်ကောင်းတဲ့ဘက်ကဆိုသူ့ကိုမှားသူ့ကြီးမလားဘယ်လိုလဲပြီးတော့ဒီသင်္ကန်းလိုက်နေတဲ့ပုံတွေထဲမှာဆရာကဘယ်လိုလဲနော်ဟောဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာဝိသနာထဲမှာရှိတယ်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာဝိသနာထဲမှာရှိတယ်ဆရာကိုယ်တိုင်ကပြီးညာလို့လည်းမရ
Flavio direbbe che ignaro forse ha l'illusione. L'ultima illusione. E ci ignora le cose occupate. Tu le diluti la vada. Quando vieni, il tuo per andare a mangiare. Non l'usore di nell'uomo. E lo guarda qui. Di là là, da San Antonio Lu, l'inno è scena, però la scena, da lì a Piva Vavi, tu lo vivi, bravo, c'è a dire, no? Tu lo dici a Maria, no? Lo dici a dire. E la scena rubione in mezzo a noi, di un inimico, quello che mi scena è un gatto. Di un inimico, la vedi, gli dici. E la gente vuole un bel cucchia su di lei. Vuole una nausa nati, vuole una luria nausa nati, vuole una niola nausa nati, vuole una niola cami di privra nausa nati. Vuole una univa nausa nati, ma di... No. Forti non basta. Parma Kanaga Winye, Duriya Kanaga Winye, Dariya Kanaga Winye, Winye never do it. Say good, Winye will go. Winye ne kanda sit down, but it will go. Winye ne kanda, Winye ne kanda, we sit down, say we eat. That we will never. Winye ne kanda sit down, and it will go. We are not going to be able to do it. Parma Kanaga Winye, Duriya Kanaga Winye, Dariya Kanaga Winye. Every Winye from Yogu, Navaza Nadi Madi. It was like, Winye from Yogu, who do you do it? Mani Yawiga, Di Yawiga, I don't know. Parma Kanaga Winye,